Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэ кэлиҥҥи кэмҥэ лаппа сайынна. Саҥа дьиэлэрдээх микрорайоннар элбээбиттэр. Билигин Кэнтик дьоно-сэргэтэ быйыл сайын буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэниигэ көхтөөхтүк кыттар. Кэнтиктээҕи Дьүөгэ Ааныстыырап аатынан орто оскуола баазатыгар 2014 сыллаахха улуус баһылыга Владимир Поскачин өйөбүлүнэн Олоҥхо оскуолата тэриллибитэ. Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа буолуохтааҕын бары билэбит, үрбэкки сылга. Ол чэрчитинэн биһи быйылгы үөрэх сылыгар оскуолабытыгар хас понедельник аайы бары хахылыы таҥастаах кэлэбит. Уонна бу бүгүн холобура чиэппэрбит бастакы күнэ буолан эмиэ бары хахылыы таҥастаах кэлэн олоробут. Уонна бу перемена ахсын, понедельник ахсын оҕолорбут бэйэлэрэ баҕаларынан олоҥхо ааҕааччылар. Кылаас-кылаас бөлөх-бөлөҕүнэн арахсаннар. Уонна күүскэ олоҥхо ыһыаҕар бары бэлэмнэнэ олоробут. Нэһилиэнньэннэн да буоллун, оскуоланнан да буоллун. Билигин бу олоҥхоҕо олоҥхоҕо ыһыаҕар сибээстээх оҥоһуктары оҥоро олоробут. Сувенирдары оҥоро олоробут. Кыһаны тэрийиигэ бырайыак ааптарынан, салайааччытынан Саха сиригэр биллэр-көстөр Дархан оһуохайдьыт, фольклору үөрэтиигэ энтузиаст быһыытынан биллэр Сахаайта Мойтохонова буолар. Кини оҕолору олоҥхону билиигэ-көрүүгэ ханнык туох ньыманы туһанан үөрэтэриттэн саҕалаан Үөһээ Бүлүүгэ буолуохтаах олоҥхо ыһыаҕар аналлаах тэрээһиннэр тустарынан кэпсээтэ. Биһиэттэн бу олоҥхо оскуолата 2014 сыллаахха улууспут баһылыга Владимир Семенович Поскачин өйөбүлүнэн тахсыбыта. Бу олоҥхо оскуолатын программатын бу Кэнтик орто оскуолатын саха тылын учуутала Надежда Николаевна Тарагаева уонна мин чочуйан оҥорбуппут. Онтон буонан институт олоҥхону кытта бу Анисов Руслан Николаевичтыын сүбэлэһэммит концепция оҥорбуппут. Ол концепциянан бу сиэттэрэммит бу улууска хаамай эппиэттиир базалаах Кэнтик оскуолатын буламмыт онно базаланы үлэлээбиппит. Бу үһүс көлүөнэ оҕолору үөрэтэ сылдьабыт. Бастакы көлүөнэни Хүрбэккэ оҕо бүтэрбитэ. Хүрбэккэ оҕо киирбитэ уонна бары онно тутуспутунан бүтэрбиттэрэ. Онтон иккискэ сэттэ оҕо бүтэрбитэ. Уонна билигин буолна бүөхонтон тахха оҕо дьарыктана сылдьар. Хаамай ыраахтан Орто Халыматтан, Уус Алдантан, Ньурбаттан, Бүлүүттэн кэлэн үөрэммиттэрэ. Онтон бу пандемия буолан хаалан бу Орто Халыма уонна Уус Алдан дистанционно үөрэнэ олороллор. Онтон Ньурба, Бүлүү уонна бэйэбит улууспут оҕолоро манна бу Кэнтик оскуолатыгар интернаттаахпыт. Онно үрдүттэн олорно үөнэ олороллор. Интернакка оттон биэс үлэһиттээх, ньээньэлээхтэр, быраастаахтар, бастаталлаахтар күҥҥэ биэстэ аһыыллар. Уонна оскуолаҕа манна туох баар туохтук отон оскуола оҕолорун иһэринэн барытын үөрэнэллэр. Эбиэ кэнниттэн чапустарын оскуола тэринэллэр уонна миэхэ олоҥхо оскуола тэринэллэр. Хэп уонна научнай манна наһаа чинчийэр учууталлардаахпыт, онно эмиэ дьарыктаналлар. Биһиги улахан сыалбыт-сорукпут диэн бу олоҥхоһут оҕолору хайаан да таһаарааһын диэн буолбатта. Биһи сахалыы тыыҥҥа бу дьахчы олоҥхо диэн бу биһиги сахалар тылынан уус-уран айымньыбыт саамай үрдүкү чыпчаала диэн үөрэтэбит. Онно бу оҕоҕо былыргы өбүгэлэрин үтүө үгэстэрин бу тутуһан тылларын-өстөрүн чахчы мин бу сахабын дэнэр оҕолору үөрэтэн таһаарабыт. Сүрүн сыалбыт ол. Биһиэхэ оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор икки хайысханан үөрэнэллэр. Ол курдук буолан биһиги Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатын иһинэн үлэлиибит. Ол филиала буолар бу Кэнтиккэ. Инньэ гынан буолан биһиэхэ бу солфеджио, хор диэн предмеккэ үөрэнэллэр. Онно сүрүн предмеппит олоҥхо. Биһи программа буолан маннык эмиэ билиэтэргэ дылы хайаан да олоҥхо оҕо таххар диэн буолбатах. Кинилэр буоллаҕына 5 сыл анал программаннан федеральнай государственнай ирдэбилгэ эппиэттиир программаннан үөрэнэллэр. Уонна үөрэнэн баранна кинилэр бу 5 сыл иһигэр талых 3 сыл иһигэр кинилэр талыахтаахтар олоҥхоһут буолабын дуһуохту диэн. Бу сотору оскуола үөрэнээччилэрэ Кира Спиридонова, Милана Михайлова уонна Спиридиана Николаева Сунтаарга Сергей Зверев-Кыыл Уолугар аналлаах куонкуруска кытта бараары сылдьаллар. Онус кылаас үөрэнээччитэ Спиридиана Николаева олоҥхону үөрэтии туох көдьүүстээҕин туһунан маннык санаатын үллэһиннэ. Мин олоҥхоҕо дьыытым примерно чэ сэттэ сыл буолла. Олоҥхо миэхэ холобур оскуолаҕа память биэрэр. Холобур олоҥхоҕо биһи уоннуу лиис үөрэтэбит. Оннук же курдук мин теоремалары, оннук маннык параграфтар сразу иҥэринэбин. Олоҥхону мин инники олохпор хобби курдук туттаары сылдьабын. Онна биһи туох эбээ миигин олоҥхоһут оһуохайдьыт этэ ол иһин иһитэрээри олоҥхолоон оһуохайдаан хайыахпын баара. Бу күннэргэ Кэнтик нэһилиэгин култууратын дьиэтэ хаһааҥҥытааҕар да сэргэхсийэн турар. Ол курдук быйыл ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии күүскэ барар. Улуус үрдүнэн 21 нэһилиэк аайы 300 миэтэрэ уһуннаах ситии саламаны хатарга уонна сиэл олбоҕу оҥороллоругар сорудахтаабыттар. Барыта тыһыынча кэриҥэ сиэл олбох бэлэмнэниллиэхтээх. Билигин күн аайы кэриэтэ Кэнтик нэһилиэгин актыбыыс дьоно мунньустан ситии хаталлар, олбох оҥороллор. Бу хайдах туох бара турарын Кэнтик култууратын дьиэтин тех үлэһитэ актыбыыс Валентина Павлова кэпсээтэ. Дьэ быйыл бу бары билэрбит курдук аны сайын олоҥхо ыһыаҕа ыытыллаары турар. Дьонно бэлэмнэнии олох күүстээхтик оргуйар. Дьону бу Эһиги бу кэнтиккэ тугу үлэлиир дьаргытын кэпсээнэ нормаҕа тиийин туһунан. Миһи буоллаана кэнтик кулуугар буоллаана бу коллектив буоллаана быйыл оту болоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэ сылдьабыт күүстээхтик уонна бу хаҥа дьыл инниттэн бу ситиибитин туохтуубут оҥоробут уонна ол ситии хатаммыт бу Олбохторбутун бакаа 25 устуканы оҥордубут. Ол кэнниттэн биоһун устука оҥоруохтаахпыт биһи. Уонна буола улууска буоллаҕына 300 устуканы салама ситиитин хаттыбыт, өрдүбүт. Онтуобут уже бүтэрэн бэлэм олорор. Аны буоллаҕына бэйэбит туохпутугар манна түһүлгэбитигэр бу эмиэ бу, бу хаттыбыт. Өссө дальше хата сылдьабыт. Ити көрөгү курдук бу кыргыттар ити хата олороллор. Дьэ, онтон бу байылаах сиэли хантан ыллыгыный? Дьэ, ол сиэл сиэл көстүбэттэн этэллэр. Дьэ, бу биһи сиэли буоллаҕына, бу биһиэхэ кэнтик ыаллара бары ким сылгылаахтар, сылгылаах ыаллар бука бары бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн манна кулуупка бэйэлэрэ аҕалан биэрбиттэрэ. Биһи буоллаан оттон биллэрии таһаарбыппыт манна ким сылгылаахтар баһаалыста сиэликитин биһи аҕалыҥ биэриҥ диэн. Онуоха буоллаан администрация өттүттэн эмиэ инньэ диэн этиллибитэ. Ол быһыытынан биһиэхэ ыаллар ким сылгылаах ыал барыта сылгыларын сиэлин биһиэхэ аҕалан биэрбиттэрэ. Онон буолуна биһи маннык оҥордубут. Оҥоро да сылдьабыт бу көрөгү курдук. Ол вообще баатырман хатыыргыччы ол хатаатыы да түргэнник. Биһэ буоллаана түргэнник бастаан хатаабатахпыт тоҕо диэтэххинэ Үөһээ Бүлүүгэ мастер-класс ыыппыттара. Онно буоллаана киирэннэр биһи икки эдэр кыыспыт үөрэппиттэрэ. Константинова ким Антонина Васильевна уонна Петрова Елена Егоровна диэн кыргыттар киирэн үөрэнэн таххыбыттара. Олор буоллаана биһитин тахха манна үөрэппиттэрэ. Маннык гынар эбиппит диэннэр. Ол кэнниттэн оттон бу эдэр оҕолор бары да начаас ылыммыттара. Бу хас буолан илдьээхти барда? Барыта биһи буолан библиотекалыын уонна спортзалбытынаан иин холбооммут барыта 14 үлэһит баар бу. Манна уонна бары дьэ көхтөөх баҕайытык бары бу эдэр ыччаттар үчүгэй баатык үлэлии хамсыы сылдьаллар. Иллээх баҕайытык.